Lero litungati tadzuka nkhani okhudzana ndi apita muthalika akutitu akutuluka koyamba mu dziko muno kupita kunja. Nderu zangozungulira pena paliponse kuzunguzanso mitu ya anthu ena ake makamaka amene amadana nawo. Ndesitizedwa apa mukuona pa screen panopo chikalata chimenecho akuti Capitol Hill Lilongwe, His Excellency Professor Arthur Peter Muthalika, President of the Republic of Malawi, will depart the country on Monday, 1st December 2025 at 2 p.m. from Bakili Muluzi International Airport for a private visit to the Republic of South Africa, signed under Justin Ada K. Saidi, Chief Secretary, pa 3 November 2025. Akunena kuti kuchoka ku Capitol Hill komwe ndi ku Lilongwe olemekezeka Professor Arthur Peter Muthalika, President wa dziko lino, ndizono takhala kutuluka mu dziko muno Monday pa 1 December 2025 lomwe ndi lero. Akuti ndakuti nthawi imenezi kwana 2 koloko masana ndipo akatulukira pa Bakili Muluzi International Airport. Enozikamba Bakili Muluzi International Airport ndaitiso kodi imeje ndichileka rubaje chileka kuti chileka airport ijana isandutsa Bakili Muluzi International Airport achakwera nthawi imene. Akuti akutuluka kupita kunja funso apita akapanga zotani. Akuti akapanga zinthu zokhudzana ndi private za moyo wake mu dziko la South Africa. Chikalata chinatulutsidwa dzulo pa 3 November 2025. Okay, khaniro ndimeneyi ndekalata yeti ngati pamene makayipanga cheka papa ayitulutsa 9 hours ago kutonthoza zonena kuti unalibe mkatikati mwa usiku choncho yeti ndi pamene umatuluka chikalata chimene chichi nde mama waliloli kwa chematu fans iri kuthira makomenta panopa chili ndi 1.8k anthu 1800 athira makomenta awo pamene popo. Kwa makomenta amene achulukira ndionena kuti apita anatsopano akalandire thandizo chanezane amenewo apandeposa zidwa pompa basi dziko ladzirira mulira ndi jenansa chiposa chidwa pompa ndipo sichizira sotenga nthawi muzochezo tanthauza anthu akamayankhula choncho kutanthauza zonena kuti Arthur Muthalika ayendera khande kuti mwina make zina zake zoyipa zimuchitikira basi no ajenansa ndi amene atengeno malinga ndi malamulo basi ayambe kulamulira dzikoli. Fanzi kuyankhulatu zambiri. Ife timafuna pange point out apa kunena kuti tikati tionetu ulendo umene Peter Muthalika akupita sulendo wa boma yayi ndi private trip. Ulendo wake umene akapanga zokhudzana ndi moyo wake kaya akacheza ndi anthu kaya akapanga chani za moyo wake. Okay, nzotheka sokonena kuti akupita kumene kwako akalandira thandizo nanga munthu wina aliyense thupi limafoka ndipo kazamva anthu amayankhula zoti Peter Muthalika ndi nkhalamba iye ndoti sakuyeneraso kuti akhale pampando chani nkhalambayo. Munamumva iye atakhala pasi nkunena kuti ndine mnyamata kapena munamuona kwatanyamula thumba la feteleza pa jeni pa nsonkhano ndikunena kuti ndine mphamvu ine iso muzoona zoti zimene samapanga iye ramavomereza ndine wamkulu inde ndi kumene apitako akalandira thandizo ngati akalandira thandizo lokhudzana ndi mankhwala medication sitikudziwa kapena mwina ndi zina komano mwina zoti tikhoza kumakamba zoti akalandira thandizo. Yes, ka munthu akakulatu amalandira ndithu mathandizo chifukwa lino thupiso limakhala nthawi zina zake limafoka monga mmene munthu wina aliyense nthawi zina zake thupi limatha kufoka kupita kuchipatala. Ndeko lino pakhale exception pa Peter Muthalika pokhala pakunena kuti iyeyo ndesangapite kukalandira thandizo. Iye kodi ndi robot kuti asakalandire thandizo? Ndipo pamene wakalandira thandizo kuti pakulakwika I think lizikhala pasi ndikumafunsa kumafunso onena kuti kodi anthu amene akunena kuti akalandira thandizo ene nkhalamba wakula chanchani kodi no azigogo anthu amene wawa akadwala akamakalandira no mathandizo kuchipatala kodi makhala ndi kuti vuto kumakhala kwaloza agogo makula mukalandira thandizo kumakhala kuseka kodi kana akauta basi kan ndime chilengedwe chimakhala afunika akalandire thandizo afunika athandizidwe kumene monga mmene olo inu nomwenso mukapeze kuti mwadwala mumapita mangiro chipatala kapena pharmacy kugula mankhwala kuti yolinga chonena kuti chani mulandire thandizo. Kodi pala amene amakuloza nezala kuti akalandire thandizo chani pamakhala cholakwika pamenepo. This is just normal. These are normal things in life. Izi ndi zinthu zonena kuti ndi za normal paibe chanjiso cholakwika and sizoti iye ndera enda mofinyika kuti no apita kulandira thandizo kapena chani aziyenda mofinyika vuto ndi chani. So what? Apita kulandira thandizo wakalamba. So what? Nde vuto ndi chani. I think tinanenaso nthawi zina zake tikuleso mukaganizidwe fa zimangonesa kuti noti kuganiza bimofoka eti munthu ndi wankulu ndithu zimene zonse sitingakhale pasi ndikumakana
The guy is an odd man. And himself, an odd man. And look, even the odd man is doing better. Mwankulu ya ajira sobu inoposa azinyamaraja. Mwana dziko lirulamba kupanga stabilize zinthu zina ndi zina. Kachikhulupiriro komakhala pasi nkumanena kuti dziko lili m'manja mwa anthu ena ake orino akuunza zinthuzi. Makadziwa kale chikhulupiriro kamene tukanabwera mitima ya malawo ochuluka tukuona kuti dziko lipano lili m'manja mwa anthu akudziwa chomwe akuchita. Ndesiti ngamakhale pasi nkumayang'ana kuti mupanga chani tingopanga trust kuti atifikitsa kuyenererako mu nthawi yake. Ndi oloneze old man I think akapanga zinthu za moyo wake private ndengati zili za private bwanji tikufuna tizilolowelerapo titapo mulomo bwanji tingokhala pasi ndikunena kuti tiwafunire trip yopambana ndisabwinobwino tikupanga choncho tikuwafunira trip yopambana kuti apite kumeneko akachite bwino kaya muzimene akapangazo abwera azatipezanso. Otherwise munthu yoro ntchito takugwira tingakhale pasi pano nkumana kuti sagwira ntchito. The guy is working and ntchito yake sagwira ntchito jero kumaona kuti azikutheka rapa muone kuma meetings Sunday ndi Sunday Saturday ndi Saturday munthu akupanga ma meeting pamene ena adzati mango zozoti orahe ngarapita kunjaru sikumakhala kukalandira thandizo koma kumakhala ndi kuti wakapalasa njinga ku German amwene. Munthu anzeru zake akapanga zimene zozo kena akapasa kumaphulika maskando onora abaso abagalo zinthu ngati zimene zosakhala bwinonso mayioneti ndi hayi khane mwera adzuka nayo ri kuzungulira kunjako ndimeneyo iniyo tuzeni tech yanu osayala kupanga subscribe ku channel chathu cha Justin Tech Malawi. Of course mukuziwabe kuti bechi kupanga branch kuchoka ku Malawi Trends ndende kwamwe kondetho samanala kwise akutitu.